Ya, ini adalah kondisi ketika sudah saya angkat ya, sudah saya letakkan di sini. Saya siapkan gelas, lalu kita akan tuang. Bagaimana sih hasil kopi ekstraksi ini dari sifon? Ya, ini masih tersisa ya. Ini, nah seperti itu kualitas kopinya, bening ya. Oke, kita sudah belajar memakai sifon hari ini.